Jangan lupa like, subscribe, tulis komentar dan nyalakan loncengnya juga agar bisa mengikuti video-video berikutnya di channel ini ya guys. Hai guys, jumpa lagi bersama saya di channel Ready Sailor Aryadi. Di video ini, sekilas akan memperlihatkan salah satu bentuk pelanggaran sebuah perusahaan terhadap kru kapal. Seperti tertuang di PKL atau perjanjian kerja lapangan, yaitu kru berhak mendapatkan tempat tinggal atau tempat tidur yang layak di atas kapal. Di sini, kejadiannya AC atau penyejuk udara kru cabin atau kamar kru telah rusak kurang lebih 3 bulan, mengakibatkan kru tidak bisa beristirahat dengan nyaman dan semestinya. Sehingga kru menuntut ke perusahaan untuk memperbaiki AC tersebut. Dan akibat tuntutan tersebut menjadi salah satu penyebab kru di PHK perusahaan. Terima kasih telah menonton di channel Ready Sailor Aryadi. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan nyalakan lonceng, agar bisa menonton video-video berikutnya. Kalau Anda anggap penting silahkan share. Terima kasih.